Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Bithung constituency arlo long 14 adim along ason ason ahormu keron. Ru Semson Sing Engti Memorial Park along BJP asorkar keklem kechokche aputhak rat atum aning kipung chepaklang. Karbi so-arlo Kirshan Asong kekhecheng amephi Susila Beypi arong chevoitanglo. Kardom, neli Karbi Prime Time birta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Ningkreng ahan karche nangji apor pachetongdunsi Phaikuni niphai 7 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Bithung Rengthama constituency arlo arong arong kahumri padodamsi haladak arat atum akeduk akesung kachinidamji aphan kahumri padodam. Deramukh, Hanthor, Chongkan, Dongkamukam, Khandajan, Rongkuru, Mukhim arong, Dongmepi, Ingleng arong, Vomu atar, Karbi rongsopi, Rongklirdap, Rongmirdan, Kolonga, lapen proper Kuthepi adim heihui along humri damsi hanjang achili adon tin kui pak lapen katora det ahemtun atum aphan hem asarnung aphan tin ta kipi pajir pado ponthu. Anparta sorkar pen keduk det atum aphan kapanongpi ason tin avarsai sitame kipi kapachetang-etji aphan lamchak chipi tekang. Sonsi longle apatta kelonglelang do-an atum aphan ta prapjin pen kipi thaiji aphan pachini. Dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council under longle phelak ajakong itum othip. Voreng avarsai sakuri bakuri tame third grade, fourth grade ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi interview call bomlo lapen appointment pi bomlo don marli atum. Lahai kachobai don marli atum. Kethan ta Autonomous State netum nangji, neli kaita ningje verlo. Hemprek othip lapen Hemprek aphan neli choperailo. Sixth Schedule power ke komong lang. Sixth Schedule power ke jumong lang pusi je Autonomous State nangji, Hemprek nangji pusi nelitum a CEM Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong along tin amei ta ningjelo lapen othip lang don marli atum. Lakh 1 tangka jara kesono. Lakh 1 ke nangtum akejoi pen sese kachelang avarsai long-ikpo halaso Ayushman Bharat card pen. Lakh 4 tangka 10,000 pen nangtum account nangthap pidet pen aphi abang nangtum 25,000 longji, laso aphi 50,000 longji, laso aphi lakh 1 lakh 2 longji ningkan 3 angbong pen. Lasi lahai self help group atum do pulote, nangtum along kaprek kaprek, Taratubi, Tumpreng, Mungasong punon, Garo area punon, prai self help group ke account chethap-iklo. Lasi nangtum jongsi self help group register do pulote, local committee atum aphan list pinon, neli proof po, laso along ke nangtum account along poisa nanglepo don marli atum. Rong rup kachedam kachevang kejoi keji aphan ZMD Road pen Mukhim kacheleng atovar long-e kesom padopon lapen Mukhim along amat kapatangtang awaiting shed sitame Ribon Ingtipi pensi ingpupon. Lasi arong tin sitame prekjam a political party atum kebei along chingbedun thap thedetji aphansi rat atum aphan kachiningri pado. Dongkamukam rongsopi pen KAT News apherangke Kelvin Terang pen nangkelo birta. Ru Semson Sing Ingti Memorial Park along BJP sorkar keklem kedam kechokche aputhak rat atum aning kipung chepaklang abirta pherangke pen birta nangpale. Labangso kachesong along Karbi Anglong District Congress Committee, Mahila Congress, Youth Congress, NSUI atum pen chepatirpi ponsi Karbi Anglong along Parivartan amen pen rat atum constituency 26 along ta MAC pahailo lapen MP, MLA ta pahailo. Pahaidet aphi kopilo kelong, thangta longle. Prapjin pen online salary kipi ington nangji. Village Council selam nang seta all political party lapen social organization atum pen chingki chingvai lap aphisi selam nangji. Village Council sitame traditional village council selam nangji lapen kechokche keklem asai along CBI inquiry pado nangji pu aputhak pherangke atum angno pachinidun. To BJP asorkar poriborton pu amen pen Karbi Anglong arat atum 26 ta seat ta BJP aphan pahailo. MP ta pahailo, MLA ta pahailo. Laso aphi non Karbi Anglong arat atum pilo kelong. Thangta longle. Non 7 ma, 8 ma dorma kelongle. Kesung komatlo Karbi arat atum. Non contractor atum dorma kelongle, contractor atum payment kelongle. Achiklo achiklo, aningkan aningkan. Lasi hala contractor atum rong rup keduk kelak atum bang pen hut enpo interest pen esi contract akam choklemlo. Pini payment madu ta longle. Kaita EM CEM atum pupu je poisa nanglele, poisa nanglele. Pi pusi poisa nangleledetlo. Central government ta nangtum a-government lo ke, state government ta nangtum lo ke, council ta 26 ta MAC ta nangtum lo ke, MLA bangphli ta nangtum lo ke, MP ta nangtum lo ke, poisa kevang ave, question masi ave. Poisa vang nangji apotlo, nonke 6 ma, 7 ma ke kalilo, monit atum dorma longle, ko-an kesung de. Inut ta sakuri klem, 1 ma dorma longle pen, hala school fees, school along kroikre teji, 6 ma, 7 ma ko-an lo dor latum bang along chorampo. Karbi atum bang ko-ansi sakuri klem abang do, ko-ansi longle phelang alam do. Non langdam abang, Diphu non development ajoine pen, Taralangso atovar, tovar patong dakdak detlo. Hala dak Karbi atum aphan 1 toka ta compensation ta kapipe pusi arjulong. Lahai ke komatlo dai. Halaso Karbi atum aphan pinangji apotlo ke. Nong pipe. Nong kaprek prek asonte pi tahai. Non laso development ajoine pen komat lahai kam keklem, sob EM CEM aporial atum si amethang methang si enlap. Akaprek atum longle. Lasi nelitum abangke puji abang lapulo District Congress pen abangke inquiry nangji. CBI inquiry nangji. Lahai kesung abangke chokche akam inquiry nangji. Lapen immediate online pen dormaha sakurial atum abangke pi, hala abang ta stop nangji pusi nelitum puji council pen abangke. To, Congress pen abangke. Lasi hala abang ta stop nangji. Online pen pi tame, sitame pilo ma, anuttin aphan ta regular pi thek nangji. Non abangke 6 ma 7 ma dorma longle, ko-an kesung nangji. Lasi halahai ta stop nangji pusi pu. Lapen isi abang lo pu henlo je, non council pen, nelitum ketheklong karjulong ateng, nelitum paper media pen, electronic media pen karjulong ateng abang pilo ma, non council pen non abang traditional council, village council bonai pusi pu. Bonai nang, lapen nelitum welcome, kroi. Sitame all political party, social organization, akaprek prek hongto pen chingkilap apisi, kadokave chekroilap apisi laso council, village council tame traditional council bonai nangji pusi nelitum pu. Lasi bonai det aphi, mo future Karbi akhei aphan, ko-an kesung doji ma, ko-an kerap doji ma, halaso moso anuttin Karbi akhei ta chinilap nangji. BJP government hai hai. Articles 244A aputhak kacheparjan asai nangkeklem along chekroidun thekthe. Panchayat amen pen TET, SIU, PIU lapen online salary amen pen Council autonomy ajakong kapaveji aphan state gov pen ladak sai nangklem longle. Greater Nagalim along Karbi Anglong lapen Dima Hasao atum aphan palut longle. Citizenship Amendment Bill pachun longle. Karbi Anglong along kedo inglong aso aphan 60 do anta NRC along amen thap ponlap nangji aputhak pherangke amei along than pachini. BJP gov mate Narendra Modi asorkar second term kachari abangke phere meme. Anti-people asorkar lapen Indian Constitution aron ateng pen karkan. Citizenship Amendment Bill amen pen khei lapen nimrokom kapavirji aphansi sai nangklembom. BJP hailote hemprek vanvekpo pu along along kilik amei along ningje. Seta sorkar keseng pen amatsi kachingvai ave. BJP gov pen Karbi Anglong Autonomous Council ajakong nangkepabop asonsi klembom. Panchayat TET, SIU, PIU lapen online salary amen pen Council autonomy ajakong kapaveji aphansi state government atum ta sai nangklembom. Karbi Anglong, ilitum constitution along kedovek, ilitum Karbi Anglong Dima Hasao arat kelongvek nangji. Article 244A ateng pen bangso autonomous state aputhak sitame alanglitum batai batai election along, kedamtang MP election, MLA election, council election along sitame manifesto along alanglitum paklangpo. Seta non sorkar charidet, alanglitum sorkar sengdet pen kedamtang 16 July arni abangke bangso Karbi Anglong Dima Hasao apharman Article 244A abangke alanglitum thang kachingvai pon ave, lapen lake pi-un-e pu laso alam voi kipi aputhak nelitum condemn lo. Laso aputhaksi nelitum kedamtang 25 July arni sitame nelitum kangkir kepha sitame pado nangkok. Greater Nagalim along Karbi Anglong lapen Dima Hasao atum aphan palut longle. Citizenship Amendment Bill pachun longle. Karbi Anglong along kedo inglong aso atum aphan phan 60 do anta NRC along amen kethap ponlapji aphan aputhak pherangke amei along than pachini. Non malomso apor aphan birta amu ingtonpik sinang. A huge Deepavali Dhamaka offer on electronic appliances. So complete your home with electronic with the best technology. Come and grab with the best offer on LED TV 24 inch with the best price of only rupees 5,000 with 1 year warranty. 32 inch of rupees 7,300 only. Android Smart TV of 40 inch, 45 inch and 55 inch at the lowest price. On special offer in inverter battery, Luminous and inverter battery with solar, iron and steel bed with an affordable price. For more details, kindly contact 8812053818, 9365632872 or 8638198316. Citra Electronic Shop located at Bokolia, Diphu Road, 782482, Karbi Anglong, Assam. Ganj Shopping Mall is a gulf of Assam Enterprise and the Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Ganj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-endun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jon throk aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachinine lethotji aphan laso number 6001213664 along humri-iknon. Sing Monjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Sing Monjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Vangtha, vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijumhek pen longpon-ikji. Lasi apor pachetondun pen varsai keme cho-endun-ik senang. Nanglitum longpon-ikji lake fridge along a-brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a-brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a-brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter ta longpon-ikji. Lasi nanglitum nanghumri-iknon Ashok Prasad Chattery, Bokulia Electronic and Electrical Akulat, Bokulia Main Market, Karbi Anglong, Assam. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Karbi so-arlo Kirsan Asong Kikhi Cheng Amei aphi Diphu Lower Dillaji Joysing Teron arong amekar abarim nominated MDC mate SGB Rajeswar Teron achor Susila Beypi Phaikuni niphai throksi arni adap apor malom arong chivoijuilo pusi nelitum along birta nangpale. Karbi so-arlo ahamphang apharman karjap kachesong abangpi Karbi so-arlo atum ta ketun kedang ahem pen biha apirthe along keng chijordun nangji, chojor cholangdun nangji pu ahut isi keja abangpi Susila Beypi avetanglo. Alangli pressure stroke akeso ajoine Phaikuni niphai throksi arni adap porphai phli ra achitim apor malom methang kapuchoi hem along aporpi amek chilo. Alangli akai alam le chethan dam pulote Karbi so-arlo Kirsan Asong Amei aphi Kikhi Cheng mate kaboche cheng abangpilo lapen alangli KNCA Diphu Regional Committee along ta chunbang arpu kikhi abangpilo. Chom kachivoi ahut alangli chor mate Lower Dillaji SGB Rajeswar Teron asomar banghini, arloso banghini lapen adon arap aphan ningduk atalo along otekang. chom kachevoi ahut alangli adap ningkan 57 an dolo. Aphir aphar chethekthepin pen Phaikuni niphai 7 arni anerlo porphai 12 ra achitim apor Hamren Hithi Kimi Karbi Anglong Autonomous Council bus counter athengno inut Bires Dey akulat pen me kethurvor ajok bangso akulat pen danglok adung are akulat somar anta me pasek lunlo. Hem me kecho abirta Hamren Fire Station aphan birta pilo vophit sitame nangkeledun kederchet ajok thangnat ta pejokdun un-edetlo bonta penang alang ke-apdun long ajok ke-ongdung akulat aphan ke me pachoteran longledetlo. Kopi koson pensi bangso me kethur longpo ma alamthe pherangke pen kahumri dam ahut ke klardak pen lamthe ripdun longlelang. Me kecho ahir kangtangpik ajok bus counter pen kove bithi akulat anta me chopon thailo. Ahokpet pen ko-an amoi si me kecholong ma laso aphai ke kulat ahemphu pen lamthe long pamemelang. Bonta anerlo apor chit menmen me kethurvor ke kamang meme alam binonglo pusi adung are akulat atum pen pachini. Kachinidun ateng ke kadokave Hamren bus counter pen humpho akulat me sek lunlo. Hamren rongsopi pen pherangke Hundor Kro pen nangkelo birta. Karbi Prime Time abang ke lapu-an si kangton prekla, dome thakme, kurvangthu.